Садикалде унел лъимал утренникалде ритӀизе бегьулищ? Утренник букӀине ккола шаргӀалда рекъараб батани бегьула. Садике шаргӀалда рекъараб батани гуро бегьуларелъул. Садик, цинги гӀисинал лъимал 7 сон баралдаса нахъе, кӀалъазе лъараса нахъе, цинги нечезе лъаралдаса нахъе исламияб тарбия кьезе тӀадаб буго. Ругьунлъизе, куцузе лъазе. Гьеб садикил абун, гъо балугълъун гьечӀил абун, цинги гъода релълъаралъун цоги начальный школаил абун, цоги ритӀулел, цоги бакӀалил абун, лъимер бугил абун нилъеца хвезе тезе бегьуларо. Гьа шаргӀалда рекъараб букӀине ккола гъолда бихьулебги, малъулебги, цинги гьабулебги жо. Садиказдаги тадбир гьабе шаргӀалда рекъараб, яс-васасда гьоркьоб, гьеб утренникги сунда авулеб батаниги, гьеб бакӀалда щиб жо букӀунеб гьезул балеха. Гьебги букӀине ккола цинги лъимер букӀаниги, лъимералъул памяталда хъван букӀуна жинда бихьизабун, рагӀизабунщинаб жо. Гъосул память ракӀалда хъвараб хъвай хъублъулареб, чороклъулареб, гъосул фитрат хвезабулареб букӀине ккола лъимералда рагӀизабулеб, бихьизабулеб, малъун гьабизабулебщинаб жо. ШаргӀалдаса бахъараб жо гьарулел ругонани, цинги гьеб жо лъимерилан букӀунаро, гъолъ памяталда босун букӀуна. Мисалалъе, эбел-эмен лъимер бугилан, гьитӀина лъимер бугилан абун, эбел-эмен цоцазе гӀагарлъи лъимергун цадахъ бегьуларо. Эбел-инсуда гьоркьоб лъимер букӀине бегьуларо. Регила-хъиналъулъ. БукӀанани гъоб лъимер испортить гьабула, хола. Нахъа бичӀчӀи щвараб мехалда гъосда памяталде бачӀун батула, цебе чӀола ва дир эбел-эмен гьадин рихьулаан, дида гьадин рукӀунаан, гьал рихьулищил гӀабдалзаби абун. Гьагъадин лъимералъул память холеб жо гьабизе бегьуларо.